Nyang dosa ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai, keupeue katem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh, nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan dosa ngon lakoe na inoe. Ureueng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku, geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureueng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureueng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ikheun kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin dongpeng. Abak mak, ayah kan bali tuka-tuka leumboi WA ngon mamak baru. Aneuk manyak BO, aneuk manyak BO umu baru 2 thon. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka neuk na ayah baru. Beuklam simalam beungoh inbox." Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia mai, nyan taloe listrik Teungku kon bak meusén cuci, meuculok lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue balek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusina gadôh daron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, Abu yôh galak. Han geu-eu daron. Hek, ni teumanyong leubeh keu Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah meuwateueh na han geu-eu. Nya, pakon geuteupeue akai na. Meusti geu-eu teuh droeneuh roh geukheun hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keurosab, mata geupet, nyang kon geupet Teungku, macam deuek geukalon. Ya, teuma hana geupeugah. Ya, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Ya, tapi hana mandum, bék salah. Bék enteuk ban neukeureueng imum ka teungeut geuh nyang kasyaf kon, keurong-keurong hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban neukeureueng ka teungku imum ngon pak geuchik bandua teungeut nyoe sang kasyaf jih. Rupanya hai meujaga lé ka jumlah. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah. Hana teupeue lé kan? Teungoh lôn peugah cerita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureueng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na droe beuhe kha. Meusti bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusti na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe basa tanyoe geumat bak takue bajèe ureueng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukup tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meuksud Saidina Ali meunoe Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat éh trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagée keulucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakée Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar dalam kubu. Teunyata lheueh geumeudoa lagée nyan, treb ba treb meuninggai-lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watée maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu puta geutanyong bak Nabi Muhammad di Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua, kiban geutanyong sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar hana geuteumeung cok silop geuplueng." Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Dong hana geuseuôt Nabi Muhammad, geuseuôt Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na, kah wab na lôn, ha. Bukan tanyong lôn lom. Ya kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watée geujak bak Saidina Umar, geutanyonglah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuh bak talkin. Rupanya watée geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watée pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungéh Saidina Umar, kok bruh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureuëng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi." Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi. Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagée nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyoe bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bék lé geutanyoe keunong, ho laén geujak. Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat na, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, nyoe kan konek keudeh nyoe. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureuëng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho ngu. Meusi ngon Kapolda, beugét ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pajeuet jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bék tuwoe bayeue sagai, bék tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bék tuwoe cok HP foto lé, swipe lé, ya Pak, swipe, ya, ya. Bila peureulée siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, tabrak, mati kau ni. Lé, nyoe awak Kapolsek, idroe kèe phon kau. Contoh. Ya kan? Ah, tapi Tapi beugét ngon Kapolda. Meunyoe gét Kapolda, Kapolres hana yum. Meugét ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe gét ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang gét ngon imum duson, soe teuneuk thot. Ideuh nyoe meudan rayeuk tuha teuh. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulid Nabi? Nya, keu kamoe trok keunan cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia ngku. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureuëng ka mulia, peue nyang meunyangkot ngon ureuëng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai batawoe lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Latu, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pih geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tatugom tacôm bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu nyan silop-silop na ureuëng cok likot. Keudeh likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureuëng laén teungku aki cukôp kuto meulabu igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeugah. Kan tingkat beungéh teungku salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureuëng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureuëng nyang hana sayang keu teungku kon bi ureuëng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh beuhe ureuëng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meu'ah, he, ureuëng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahid Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh nyoe. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahid Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe Meulayu. Soe poh, kon lôn poh lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan jantok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureuëng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureuëng Aceh. Ya, tacok kesimpulan. Sebab ureuëng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhai yum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh i meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyan icok. Ya kan? Keunoe neueu lom. Nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudung? 35 ribée, 40 ribée, habéh teugai 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Latiti, iduek bak ulée Abu Lateuk, meuhai yum tupi nyoe. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh siab Abu Mudi pakai, meunyoe hideh. Siab geusuet, geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha, kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan, watée teuneujak 2 meter payah tawét nyoe, ha. Gara-gara topi Abu meunurot ureuëng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureuëng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Buam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, na chip dua nyoe. Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan. Meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureuëng malem, polpen meuhayum. Sini jak sigon lakée polpen bak Abu, Abu neubi polpen that. Nan doa ureuëng cok cara polpen bak Abu meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusti geupulang tu, meusti geuteumeuléh, nyan pat Abu polpen. Ha, tapeuduek ngon gét keudeh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5.000, tapi dub na. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap jiteutuléh, "Oh, apa polpen, ha?" Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureuëng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureuëng, Teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku, meunyoe bahasa geutanyoe, peurseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana su'um that, hana seupôt that, hana su'um that, hana leupie that. Itu tanda lahé, watée lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bai eu ka teutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, peue ta keujadian di bumoe?" Seuôt jén laén, "Hana tateupeue." Beuyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôp, tertutup dengan sayap malaikat. Maka iklik jén ubé raya Teungku, jén geutat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keujeuet. Hai, Maulid kan dilahirkan. Ha, makna dilahirkan, lahé bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri Teungku, barang kapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhèe boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keupeureuti ham teumeung treun watée nyan. Raya that imoe Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teuh lahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang? Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku, meusaboh binatang hana imusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana imusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku, ban saboh rumoh mo mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumo ma. Nyan teungoh sakét nyan, meunyoe na ureuëng jak, jak tanyong singoh-ngoh lom. Beutôi, han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé. Nyan meunyoe teungoh sakét, han lé. Teuh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, cit meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh aneuk ka? Limong Teungku, inong mandum bak limong. Hawa kuagam saboh teuk ikah hawa lom. Pucit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pi geumo alah aneuk. Mek kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Mek kamoe. Igai pi geumo. Ternyata na mak bidan inan, ih, mak bidan pih geukheun, "Bèk neumoe mandum, ilôn bukan neumoe, aja kukeureuja." Di gobnyan pih geumoe. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pih moe ayue. Meusigoe moe mandum. Nyang keujeuet teunyong pakat karu teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watèe lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watèe trok Asiah, neucok lé Asiah, neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watèe neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watèe geubeuet han teubeuet, andai kata watèe geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, cerita tetap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan kan. Ban geukalon bak muka, masya Allah, teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagèe meuboh beudak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watèe lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watèe lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. That jai diwét darah. Geukheun bak ayah, tapeuék ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima, geupeuék, han sép saboh tima. Cai, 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 diwét darah nyoe ka teubiet darah batèe, hati darah kayèe teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah, "Aneuk miet nyan meukiban cit mak bidan, tapeuék sandio keunoe bacut." Lheueh tasiram-siram, rupanya meureumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sép umu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Dunia. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Watèe lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén ni droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watèe neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa geutanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugöt pengumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa teungku jikuprok-kuprok sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayèe batèe binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugöt pengumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt iteumugom, gubram brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad teungku lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat. Jak peugöt pengumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayèe sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najis dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam gampông tapeugah pengumuman lé Pak Geuchik, duek rapat. Peue tasie leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku gasek-gasek ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh kah hana geukhauri, keupeue gasek ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutah dia peubuet, peutah khauri raya raya cat, siapa nyoe? Siapa nyoe geutanyoe? Ha, geuuak kan, kan geulet ma ke geutanyoe? Nyang paih droe ku ci beujeuet keu polisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet keu polisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai bitimbak. Kai lah. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe teuceurita panyang ceurita Teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng Teungku hantom na ie beureukan, malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho, malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét, mandum meubalek ngon wab lahé Nabi, menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Tah malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyoe. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukup gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami', Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram, Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Keuneuk peue perdana keuh? Nyan phon itreun ujeuen, phon 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy, Allah ciptakan lauh, kalam dan aras juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Dah lom malam yang paling gét. Yang terakhir malam Jumat, nyan yang paling gét lam dunia nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat dunia uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh pura Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Berarti peuet uroe teuk wék-wék ju. Kiamat dunia uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat yang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana teutupat. Tapi kiamat dunia uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyoe. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Ya, Teungku, laôt-laôt ya, gunong-gunong ya keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Tanyong lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yeh, nyan hana jeulaih. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulée, geuh taeu lam ulée, geuh ka utak, salah-salah dua kolor lam ulée. Maka hadirin yang berbahagia, nyan Tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Ka lheueh lagée lôn peugah bunoe. Jadi, nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ie reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iek ngon ék mulia, payah tanyong laén. Mak ék nyoe, iek Nabi, ék Nabi sabe takheun. Neutong iek beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutong iek ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iek Nabi, hantom tinggai ék Nabi, Teungku. Lheueh geutoh iteugom lé bumoe iek uet. Meusti geutoh ék, krum, krum, iek uet lé bumoe, iek uet, Teungku. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék Nabi. Maka ék iek uet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe, Teungku, lheueh tatoh ék 15 uroe han gadôh ék. Teuiui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asèe, asèe, kiban. Itu ulée asèe, king ék kan nyang ék ke bang. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Yang mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok kèh geutot. Watée geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek teuk, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab, geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulée, bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that ureuëng jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi, pakon ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatu'oh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bak ikab baki, tatawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubèk iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi bak u Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu icok i jarom, icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukam. Tu nikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée, Teungku, bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka peuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan peuduek. Watée ka troe lintah rot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jéh ureuëng awai nyang na di Lam Gapang, hana payah nyan idéh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum teuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribée ikab lé lintah. Jameun di Lam Gapang lheueh ikab lé lintah tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Itu lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, Teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di Lam Gapang nyang cukup bahaya, Teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, Teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jéh maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak ai tatimbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jauh deh han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu tatot ubak jamok, bèk ikab lé jamok, ikab lé pijét bak kaso. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Ha, Maka Teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi, keunong stroke. Maka na ureuëng di lam gampông nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilée, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe ka thom siat, bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kuthom nyoe. Meunyoe kuthom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Geuthom inoe hana geuthom-thom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geuh takot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blang geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh am lamong jai. Keu ban pike Teungku hana carông politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, misal ka seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neuthom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000% hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neuthom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keu darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujieb darah ndeuek. Ha, idroeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe nidroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia Teungku. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa. Nabi Musa nyoe Teungku jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Keu dali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát geubeuet kaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Suet silop. Bék peulop silop lam masjid, leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet. Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék ula, ula uroe. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Bak meutunyok keunan nah, ula, oh, jeuneuh. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk? Tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai, keupeue ka tem, ka brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh, nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dan meudeh kon jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak sibangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan dosa ngon lakoe na inoe. Ureueng meuzina na lam gapang boh na? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku, geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureueng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureueng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ikheun kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureueng geumeukawen, syarat bèk meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bèk pasék. Ureueng tinggai seumayang pasék, ureueng peubuet dosa rayeuk pasék. Meudosa ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi dosa rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk. Sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue tai peugah awaknyan? Imeuzina. Ya, leumo dua boh neusi, imeuzina neuh ni rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina neuh i rumoh. Gara-gara yah hitam seumayang. Ya, nyan cok malam nyoe. Nyang bèk kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulèe tanyoe deungoe malam nyoe, nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe tapeuzina teuh, imeuzina teuh, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhèe teungku dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peutina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan teupeu kui mungkai meuwoe lom ngon lakoe nyan, uroe nyan ka taleuek lhèe, ka lheueh ka peutina buta, ka pat keujadian, inan ni lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuk singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilèe. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lheueh italeuek ideh abéh masa iddah, barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagèe thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka imeuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, nyoe meuzina teuh. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Meunyoe nyoe ceurita teungku ka peunoh gohlom. Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Ngku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong. Na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ye u langét. Maka langit itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureueng-ureueng nyang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugöt Apollo macam dum nuku, buleuen sagai han trok langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyang keu ngon silop juga, langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meurumpok? Nabi-nabi laén meurumpok sebab tidak berdosa. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujuh, Teungku, bak langét ketujuh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang mukarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat, meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yub tapak kaki gata daripada aras. Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak. Adak meukon karena gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugah sapu, adak kupeugah sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tam neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilong ata nyan. Neueu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, ya ateueh ulée na gamba keunan meunoe sa. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang masjid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah raksun, raksun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe, Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah, Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud, ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusôk tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike putai. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, mana? Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Ya, maka tanyoe tena aneuëk, teka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk neuka ramé meulimong di rumoh, tilahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngak beureukat khauri droe. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan doa Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad ju nan. Tapi bék na tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakai tok. Bèk trok keunan bangai. Ka, maka hanjeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad hanjeuet ejek. Tanyoe ureueng Aceh aneh deungoe. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, idéh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié Aqua uroe nyan hana jieb lé. Nyoe lawét nyoe ka mulai lom trok Aqua. Uroe nyan ka le mineral tu. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca Aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureueng pasoe pih tabak tanyoe, peubrek-peubrek bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié Aqua han tajieb. Nyan duek geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagèe nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureueng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudoh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV Trans 7, Trans TV, macam dum sab. Cit kana teungku-teungku dum nyang model meunoe na. Jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureueng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis jingkai saboh luweue. Hinan keu pidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureueng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusti geudong ngon ureueng inong tuha, makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureueng-ureueng tuha nyan inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto ju Teungku sigoe, ih pi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu Teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai nyoe. Meunyoe Teungku cit ka tapreh-preh, nyang malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bèk kapeuék bak YouTube, ka rekam ka keu mantong. Bèk kapeuék bak YouTube, nyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watèe ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat Teungku Wahid tameulakèe bak Allah." Tapi nyang abéh sakét imiyup nyan, Teungku nyan tukang peugöt lawak. Teungku peugöt lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu Teungku, jeuet lagèe. Ya kan? Sira meulawak isampaikan agama, jeuet lagèe. Pakon teungoh ta agama nyoe roh tapeugah bak tapeugah lucu bacut beungéh jih. Ipeugah Teungku ka peugah-peugah lawak, nyang ban Teungku akhé zameun. Ikheun keu Teungku padahai ma jih cukôp galak deungoe dakwah kèe ma. Nya, nyan ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, "Pane Teungku nyan péng lam ulèe, nyang ka jok péng 1 juta ka bèrèh." Ipike 1 juta geujok, padahai leubèh. Pat meunan. 1 juta itu alang cu jak keunoe, geumpah meunyoe moto sagai, puot sapeue. Ya, bukan lé keu jak mita péng nyoe, betul lah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulèe geuh péng. Di Jawa dum Teungku nyan, ubena Teungku di Jawa ikontrak Teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak bagian keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah Teungku, 15 menit dakwah. Si Ali ka reklame ka nyoe La Segar, ali nyan ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krong ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue ta reklame. Hana sapeue pih. Bajèe kujisok keudroe, kuija krong ata kubloe keudroe, keudroe. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Ya, na, tapi jihina lé ureueng. Nyan ban kamoe nunggu. Maka teuh lôn pike nyan karat lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan tantang lôn pike karab lôn neuk pre nunggu. Tapi teuh sigoe-goe isah lé ulèe, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom. Ya, malah lôn nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe ya ka lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakèe untuk banyak hana lôn jak. Meu-éh Pidie sebenarnya hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie nyan meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana muka pih lôn tem jak. Ya, padahai tiga lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watèe lôn. Ya lôn woe keu singoh, malam singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh dua malam, jak gara jak keunoe simalam habéh watèe. Tapi nyang keu bak sayang lôn keudroe lôn jak. Bukai lé keu nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jiéjek-éjek, maka taboh nan Muhammad han jiéjek. Hai, nyak meutuah, aneuk. Bèk kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watèe taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk teukeujot kaméng. Na, na kan? Han jeuet. jeuet kheun-kheun, han jeuet kheun desya. Nyan. Sebab sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ci neueu beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh beuh, ci neueu beuh. Lôn kon keuramat teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi terbukti ci neukalon beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ci neukalon. Tanyoe lagu gob na tom taéjek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Kemana, kemana, kemana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. Kemana nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh peue? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ci neueu lagu gob han taéjek, tapi lagu droe teuh diéjek. Ci deungoe lôn kheun lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé karena ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lôn ba i gampông. Tapi artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci neueu beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugang di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.